Pha ki bơ̆k me bơ hả? Bơ̆k chị bơ. Giờ đến giờ mặt trời cũng đang xế, mặt trời cũng đang xế, sao tín hiệu chờ binh cầm đồng. Lộc keo tiếp chân khảu bản Than, soi a màu, còn Nam tiếp chân khảu bản Sơn Sơ Thái y ơi. Bơ̆k chị mì khảu phước ma van, bơ̆k chị mì khảu than ma sính nhà, nhẳn mì kỉ ngân sen cổng hồng qua thơng, lộc keo sính thưng pơk teo a pay, còn Nam pok thưng kỉ cốc khay teo tấn. Kheo nao khôn kheo lòng táng phụ chẹp tên, bạch nao khôn ngoan lòng ngài vàng chẹp số. Chẹp au số cho nghiêm, pên au tên cho sáng. Biên số bơ̆k anh ho hùng quang, bơ̆k hiếu nam ho quả đang là số để 38 pi niên tuổi, biên số bơ̆k chị ho dầm tang, bơ̆k chị ho quả đang tham số để 38 pi niên tuổi ơi. Văn con ma kín khảu cặp cua, văn xưa ma hệt đủ kết tội, bơ̆k anh ho hùng quang, hiếu nam ho quả đang hà số. Biên số lan bơ̆k ho hùng quang, hiếu nữ ho quả đang nhật số, đảy 8 pi là niên cũ cười, biên số lan bơ̆k ho hùng quang, hiếu nữ ho quả đang nhị số, đảy 6 pi là niên cũ cang. Lộc keo vừa biên số vừa quả cang da i khảu mơ năp bến cha, cang cưng tên dai cha, cang dai cha mư na bến dok, cang cư dai sắc bung, cang dai sắc bung mơ a đon, cang cưng tên ca đưa săm na pha i, cang bok thứ hự pọt lau, cang cưng bok pọt tan, cang bok thứ lung minh bang, cang cưng đang thứ diếp, cang cưng khao nhu dok, cang cưng nhăng đúc lọt pên sên, đe pên pháp pay mương a, đe pên cương pay ban, nơi pay tam ban kin dương, pay ŏk mương kin dok, pay kin a va thi kok, pay kin a dok thi phung a, kin va đum thi thư, cang cưng a năm pha soi, pha poi lŭ keng lô, soi hô như keng ki ơi, keng ki soi moi văn, keng lô soi moi mư. Keng ki bô đe sung na thơ pay mương a, keng lô bô đe sung na cương pay ban, khai ne năm cang thơ bơ song, khâu ne cak năm tiền bơi đọt tơi hương xa tới vượt tranh nhị đào, soi hương khâu bơ na mân dài sao, soi hương tới bơn tàu dài bi ơi, soi xa tới đất na thủ công, soi hương tới đất ông thành vàng thô ti, thô ti du thiên xa ti minh đi son, còn son du na lung tai hùng đa sư. Lô keo nhăng kinh mơ thưng đăm cha nha đăm tô, mơ pô đăm mê na i, mơ pô cai mê quần, mơ pô đăm chung chi, mơ pô mi mê ốc, ê pô đăm hô liao giang, đăm cha thiên liao hô. Lô keo nhăng kinh mơ thưng nang luông mương nang tay mê nang pô na dăm ngu bên, moi cưa nha lúc kiệu moi pả khoa, moi cưa nha có na nam páo đeo u a, soi xa tới bố nội thản kin, soi hương tới đần đồng thản ác ơi, soi xa khâu bấy các tăm voi, soi hương khâu bấy soi tăm tương, lọt mưa khâu nha sướng lùn đao, soi hương tới thạch cao nha châu, tới ninh châu cọc ngàn, tới sương chẳng cọc số, hương sinh giòn đau lạ đến nơi, đau mạc tròn sơ người vương hầu, ai nè cùng đánh chậu cảnh thần na thang thanh thợ quy chân vừa người, đau mạc tròn sơ người vương qua, xa lòng nhăng khắp liệt tổ sư, nam tiên sinh chu vi quán tường, châm bạch đồng thống bậc cao đền, hương xa sinh thông tham tình độc, học chia tân pháp kế khay lung, hương xa sinh thông tham tình độc, học chia tân pháp kế pháp ba lung, hương xa sinh thông tham tình độc, học chia tân pháp kế thiên a lung. Moi na cha pháp lung đao cùng thân tấn đuổi may, moi na cha thầy lung đao cùng say pay đuổi thư. Cha pháp phung thư na đi thư tham ma phăn, cha thầy phung năng tên ra bồ năng tên tăng pha y lô keo na đi cha ốc tam phăn còn nam na đi cha ốc tam son. Bát nê nam tên phung thanh gia pa ni môn sinh na thưng khâu nê các nam tên bơi lót đầy cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê đào cha pháp khôi hương cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê đào cha pháp ban hương cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê đào cha pháp thanh hương cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê đào cha pháp ban hương cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê đào cha pháp lên hương cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê đào cha pháp thanh. Lô keo sinh thưng pháp nhà cha còn nam tình thưng kê cốc thầy nhà thầy hương cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê thẩm ca thầy phù hương cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê độc ca thầy phù hương cha tình thông tam tình độc học cha tân pháp kê nhà hà cha thầy phù. Lô keo nhăng sinh thưng pháp phù thiên loi đủ pháp thưng mạng. chắp phung chăm pác ơi, thảy phá ná chăng mương, lục kiêu sinh tương đong sét ví tăng văn, con nam sinh au chả pháp long sét khuăn nơ sau u ơi, chả pháp sét khuăn nơ sau bô lao nai, chả thảy sa khuăn tăng thai bô lao đếp, ví tộc mương ta giang, đam binh ác pay au, ví siêu sư mắc tơ cuông đam au các binh đuông pay ton, binh ma nhăng thun thục thun thao, binh ma nhăng lún na u khân na lòng, bạt nê năm tiền cung thánh gia, pa ni môn sinh a thừng, thô nê các năm tiền bơi đót rê. Lục kiêu bước chân khảu pác tán phủ cha, con nam bước chân khảu pác tổ phủ thầy, phủ thầy năng chúc y phiền phủ. Phủ au chả pháp ma năng dù ngày vàng phiên phép, cha ơi năng chúc y phiên phép phủ đài, cha ơi phiên phép phải phiên năm, bạt nê năm tiền cung thánh gia, pa ni môn sinh a thừng.